Ассалам. Всем привет! Бүгүн бизде 20 ноябрда Новотель мейманканасында 4-чү Кыргызстан жарандар форуму өтүүдө. В ходе этого форума мы обсудим 4 главные проблемы нашей страны. Это ценности Кыргызстана, климатические изменения, система образования и система местного самоуправления. Форумга катышууга Кыргызстандын 7 облусунан жарандар келген. Келиңиздер биз менен чогуу форумдун жүрүшүн көрүңүздөр. Бүгүнкү форумдун 30+ дегени бул ошол 30 жылда азыр 2021 жылы деген Кыргызстан эгемендигин ошол 30 жылда биз кандай жолду бастык, анан плюс дегени эми келечекте кандай жолго барышыбыз керек, кантип өнүгүшүбүз керек, ошол жерде деген кандай тобокелчиликтер бар. Эң 4 негизги маселени көтөрүп атабыз. Бул климаттын өзгөрүшү, билим берүү жайдын реформалары кандай болуп атканы, жергиликтүү өз алдынча башкаруу маселесин, анан кийин эми албетте жарандык коомдун баалыктарды ийнеде демократиялык өнүгүүгө биз кандай салым кошуп атабыз. Наследие Советского Союза, наверное, там осталось, что образование — это такая ритуал. Ну, знаете, как мы вот повязываем ленточку на каком-то дереве, да? Вроде бы мы это все делаем, но мы не знаем сейчас уже конкретно зачем. Просто такой ритуал. Сейчас образование стало таким же. То есть все учатся в школе 11 лет, потом почему-то в вуз, а потом начинают жить. Так не должно быть. Образование на самом деле это фундаментальный инструмент, который позволяет тебе добиться и видеть очень больших результатов. Все мы болели коронавирусом, да, но и причем если страдало 6 миллиардов человек, на свете где-то 50-60 таких умных инженеров, биологов, которые придумали вакцину. Усилия этих 50 человек оказались достаточными, чтобы весь мир мог вздохнуть с облегчением. Мир меняется, и вот эти изменения, что делает, это вот именно образование, знания. Если мы посмотрим именно таким образом, что наши дети учатся не для того, чтобы там у него был диплом, ты мог им похвастаться, а он потом пошел на дурдо и продавал джинсы. Нет, не так. Образование, оно помогает раскрыть в человеке его способности. Пикиркесиң бүгүнкү форумда алдыда билим берүү жөнүндө айтып берем деп келдиң. Кандай эмнелер жөнүндө айтып берген атасың? Мен алдыда мектептеги болгон көйгөйлөр жөнүндө айтып берем. Себеби дегенде мектептеги ресурстардын жетиштиги, жана ошол эле мугалимдердин сапатынын төмөндөшү, кабинеттердин жоктугу бизге татыктуу мындай жакшы билим берилбегендиги жөнүндө айтып берем. Себеби дегенде бул азыркы учурда биз жаштар аябай билимге чаңкайбыз, бирок эмнегедир биз өзүбүз каалаган билимди ала албайбыз да. Себеби дайыма эле биз мамлекеттин эмеси боюнча эле, мамлекет берген эле билимдерди окуй беребиз. Ошол жөнүндө айтайын. Кандайсыңар? Бул жакта эмне болуп жатат? Бул жакта деген болсо, форумга катталуу жүрүп жатат. Биз ар бир келген конокту каттап, жана ар биринин бул жакта аттарын тапкандан кийин баштыкчаны берип жатабыз. Баштыкчанын ичинде эмне бар? Баштыкчанын ичинде бүгүнкү болуп жаткан форумдун программасы жана азыр көрсөтмөкчүмүн сиздерге. Антисептик. Бул болсо граждандык ушул форум жөнүндө маалыматтар берилген. Ичине карап окуганга ар бир келген катталуучунун, коноктун жана бул болсо кыскача программасы күндүн. Дагы бул жакта азыркы абалга байланыштуу ар бир катталуучуга конокко бирден бет кап бар, аны колдоно билишет. Любая природа, она без нас, без людей себя чувствовать будет замечательно. Если нас не станет, природа выживет. Но мы, опять же, если уничтожим природу, мы просто жить не сможем. То есть природу не надо любить, ее не надо беречь, берегите самих себя. Папа, мама должны детям с младенчества объяснять, насколько все это хрупко, насколько это очень легко потерять. То есть мы например, за 30 лет потеряли весь кыргызский орехоплод, то есть лесов Асламбоба лишились. Сейчас ужасная ситуация с пастбищами, то есть высокогорными. То есть через несколько лет мы просто можем, люди в селах будут одно село против другого села, выходить там с кетменями, то есть это внутренний конфликт будет, потому что скот негде будет выпасать.
То есть эти проблемы, к сожалению, опять же, государством не решаются. Но в силах, наших силах с вами, вот, гражданского общества, внести свой посильный вклад вот, в природоохрану, в защиту экологии и как-то хоть чуть-чуть предотвратить вот этот экоцид, который у нас сейчас происходит. Видите, по фотографиям, то есть нет ни одной области в Кыргызстане, где все бы было хорошо с экологией. Калия Молдогазиева, я эколог. Центр человеческого развития древа жизни, организация называется. Для меня, конечно, было интересно вот секция экологии как раз и климата, изменения климата. И вот первая секция вот по местному самоуправлению тоже интересно, потому что мы с регионами работаем. Вот наша организация, у нас сеть есть экобезопасности. Вот. И образование тоже очень интересно. У нас столько проблем и в образовании, и в МСУ. Но мне нравится, что молодежь такая энергичная, она очень инициативная, все хотят что-то добиться. И очень есть грамотные такие молодые люди. Вот эти вот сейчас выступали девушки, дебатчи, тоже они очень хорошо свои мысли формулируют. Видно, что они привыкли выступать, свою точку зрения высказывать. Я очень, в общем, приятно удивлена и думаю, что если вот эти все силы объединятся, и молодые, и опытные, если все вместе мы объединимся, жаль, что нет никого из госорганов, было бы интересно, чтобы они послушали. Здесь столько было очень полезных предложений, которые вот можно сразу применить и притворять в жизнь. И получается, вот пригласили, по-моему, вице-мэра и кого-то, они не пришли. Но очень жаль, что они могли бы хотя бы даже своих сотрудников, чтобы они пришли, записали. Вот у меня вопрос. Вообще возможно ли создание профсоюза учителей? Меня зовут Эльмира. Я пришла на этот форум, потому что я присутствовала при его рождении. Нас несколько человек было, и мы все время думали, как же что-то изменить? Надо собрать, надо, чтобы многие к этому имели отношение. И мы придумали такой форум граждан Кыргызстана. В 2015 году мы провели первый форум, потом был второй, третий, и сегодня вот четвертый. Я считаю, что самая главная ценность в любом обществе, в любом государстве – это человек. Для меня граждане – это люди ответственные и люди, которые понимают, что такое ценность, достоинство и общества, и государства, и в первую очередь человека и его граждан. И этот форум как раз-таки объединение, это возможность собираться таким ответственным людям, которые могут делиться своими идеями, опытом, предлагать что-то друг другу, государству. И это то, что сегодня необходимо, особенно после двухлетнего коронавирусного простоя. Форумның жүрісінен шығарып, бұл жақта жарманкелерді ұйыштырылған екен. Давайте спросим у них, что за организация и что они здесь представляют. Пойдемте. Здравствуйте. Могли бы представить свою компанию и что вы здесь представляете? Получается, мы организация Тихаим и Technovation Girls. Technovation – это проект, который специально для девочек от возраста 10 до 18 лет. Они создают свое мобильное приложение. Если мобильное приложение получилось классным, они уезжают в Америку и получают грант. Например, она получила грант. Я получила грант на обучение в IT-академии для создания приложения. А расскажете, что здесь расположено? Да, конечно. Вообще, это ТКМ, общественная платформа. У ТКМ у нас разные организации. Например, как Technovation, а также Hana Academy. А еще есть у них программа Upskill. Это лаборатория стартапов, где обучают детей, и не только детей, а вообще людей создавать свои стартапы. Вот. Саламатсыздарбы, мен Султан Акынұлы Мадияр, Нарын облысынан Ардаш районынан келдім. Форумның жүріш жөнінде айтсаңыз, қандай болып жатады? Эмнелер жағып жатады? Өзіңізге жаңа нәрселерді алдыңыз ба? Форум аябай чоң жогорку деңгээлде өтүп жатат. Чындыгында мындай деңгээлде болот деп ойлогон эмеспиз. Анан бул жакта азыр климаттык өзгөрүү боюнча, ушул жергиликтүү бийликтер боюнча, анан
агартуу тармагында бир чоң бир пайдалуу бир сүйлөшүүлөр, диалогдор болуп атат. Өзүбүзгө аябагандай көп пайдалуу нерселерди алып атабыз. Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Батма Искандарова. Мен Кыргыз улуттук университетинде окуйм, журналистика факультетинде. Учурда 3-чү курсмун. Анан бул форум тууралуу Instagram аркылуу байкап калдым. Жана ошондой эле келгениме аябай кубанычтамын. Анткени ар бир келген спикерлер өзүнүн омоктуу ою менен бөлүшүп, бизге өтө пайдалуу нерселерди айтып жатышат. Өзгөчө билим берүү тармагында жана экология боюнча талкуулар мага абдан кызыктуу болду жана ошондой эле ал мен үчүн өтө маанилүү. Ошондуктан бул форумдун уюштуруучуларына терең ыраазычылык билдирем. Анткени ар бир маселени жөн гана өз ичибизден ойлонуп калбастан, ошону бири-бирибиз менен талкуулап, бөлүшүп жана ошондой эле ошол маселенин чечүү механизмдерин бири-бирибиз менен бөлүшүп, ошону иштеп чыксак, анда бул өнүгүү жолуна түшкөн болуп саналабыз. Ошондуктан терең ыраазычылык уюштуруучуларга. На мой взгляд, сейчас в нашей стране такая ситуация, что каждый из нас должен сделать больше того, что он обязан, да, как бы больше того, больше своей основной работы, скажем так. Я работаю в международной организации, но я сейчас здесь не как сотрудник международной организации. Я здесь сейчас как представитель этнического меньшинства, я по национальности узбек. И я хочу сегодня рассказать о том, как мы, узбеки, в Кыргызстане живем, что нас беспокоит, как мы себя здесь чувствуем, как к нам относятся люди. И я думаю, цель всего форума в том, чтобы обменяться мнениями, услышать друг друга и в дальнейшем в своих действиях как бы действовать, основываясь на том, что мы слышим от своих сограждан, от своих соотечественников, чтобы каждый человек в этой стране должен быть и счастливым, а для этого каждый человек должен быть услышан. Менин атым Самидинова Медина, дебатчы программасынын өкүлүмүн. Бүгүнкү форумда биз дебатчы программасы ыктыярчы болуп жардам берүүдө. Ошондой эле бир нече убакыттан кийин биз форумда дебат көрсөтмө оюнун көрсөтмөкчүбүз. Бул палата кыргыз коомчулугу бир идеологияга бириккенде өнүгөт деген эсептейт деген темада оюн көрсөтмөкчүбүз. Ошондой эле форум жөнүндө айтып кетсем, мыкты спикерлер менен мыкты сөздөр жана эсте каларлык күн болуп жатат деген ойдомун. Рахмат. Молодежи очень много, это вообще отрадно, да, что вот, если все это вот как бы идут такие коллаборации, да, вот, смешивание всего этого. И не хватает только одного, самого главного. Хотелось бы, чтобы лица, принимающие решения, да, приняли во внимание все, что здесь говорится. Мне очень понравилось выступление научных работников, потому что это факты, это данные. Хотелось бы, чтобы они действительно обратили на это внимание, сказали, что создаются какие-то комиссии, чтобы в эти комиссии были включены представители гражданства, потому что они больше владеют информацией, потому что они вращаются в этой среде. И самое главное пожелание или рекомендация, хотелось бы, чтобы госорганы услышали чаяния людей, их проблемы действительно, и были приняты какие-то меры, какие-то решения совместно.